إسماعيل البنجري، إلى روح شيخنا ربي روحنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، خصوصا إلى روح الشيخ الإمام العلامة ابن حجر العسقلاني، وإلى روح محمد Edi Tamrin bin Busri, Mahrita Nila binti Zarkasyi, Emi Kristalina binti Muhammad Edi Tamrin, Dewi Riana binti Muhammad Edi Tamrin. إلى روح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. إن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية. ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق 100 صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية يا رب الأرباب، وعلى كل ما نوى به السلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. باب صلاة الجمعة. باب صلاة الجمعة. Jimnya berbaris, dhammah lah. Jumu. Kada jum, kada, tapi jumu'ati. باب صلاة الجمعة, ini bab tentang salat Jumat. Jumat. Hadis yang pertama. عن عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهما. Hadis daripada Abdullah bin Umar dan Abi Hurairah riwayatnya, bahwasanya mereka berdua سمعا, mereka mendengar, keduanya nih mendengar رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, على أعواد منبره, di atas a'wad. A'wad itu kayu mimbarnya, mimbarnya. Jadi mimbar itu asal katanya nabara. Nabara itu tempat, apa, tempat yang lebih tinggi daripada lantai asal, lantai dasar. Misal kita nih lah, ada lantai ini nah, ini lantai dasar nih, nang asal. Kena ada tempat tertinggi, misalnya di atas sini kan, itu mimbar termasuk itu. Jadi asal ada katinggiran tempat berdiri daripada, apa ngarannya, lantai asalnya, itu mimbar masuk sudah. Jadi zaman Nabi itu memang kadada pang nang batangga-tangga-tangga tuh sebelumnya tuh lah. Asalnya kan itu batang kurma diandak di muka Masjid Nabawi Nabi tuh. Nah, di situ Nabi kena mahutbah kan itu. Lawas itu. Batang kurma tadi dipakai. Dan sampai-sampai ada sahabat nang manawarakan lawan Rasulullah, "Ulun pernah melihat daerah anu, Rasulullah, apabila seseorang tuh berkhutbah, berbicara di khalayak ramai, inya naik di atas tangga-tangga." Jadi model satu tangga, dua tangga, tiga tangga. Nah, di tangga nang katiga itu karena inya berhadap lawan jamaahnya. Nah, ulahakankah, jar sahabat tadi kisahnya, jar Nabi, ayo. Nah, setelah diulahi mimbar tadi, otomatis batang kurma nang rancak dipakai gasan khutbah Jumat tadi kada dipakai lagi. Bahasa kitanya dikapinggirakan ai. Diandak ke belakang, belakang masigit, kada terpakai lagi pang. Nah, ya nang kaya itu jar kisahnya. Ketika Nabi Muhammad sudah memakai mimbar nang batangga-tangga-tangga tadi, Jadi mimbar itu jar guru dahulu napa? Masuk liwat muka, keluar liwat muka. Kalau masuk liwat samping, keluar liwat samping, itu lain mimbar ngarannya, itu podium. Podium. Jadi perlu diperhatikan dulu, apa makna mimbar? Masuknya liwat muka, keluar liwat muka. Kalau masuk liwat samping, keluar liwat samping, itu podium. Ya. Jadi wallahu alam itulah anak tangganya di zaman Nabi itu apakah tiga jua kah? Itu kan kita ada membaca hadis itu kan. Nabi di tangga pertama berhenti sejenak dan mengucap amin jar Nabi. Sampai tangga kedua jar Nabi berucap pulang amin pulang, sakalinya sampai ketiga amin dan Nabi Muhammad menghadap kepada umatnya. Dan apakah sampai tiga haja tu kah atau sampai di atas kah lagi kaya nang mimbar-mimbar nang bahari-bahari nang di Masjid Banu Halat, nang di masjid nang tuha-tuha nang ulin sabigian tah. Nah, takwa nang kaya ini kah masih? Nah, intinya ada tempat tinggi kata kita lah. Jadi pada dasarnya memang ada harus tempat nang tatinggi daripada dasar lantainya. Itu mimbar sudah masuk tah. Nah, ketika mimbar tadi sudah dipakai, otomatis batang kurma kada dipakai lagi. Taka pinggir batang kurma. Dan di situlah sahabat dan Nabi Muhammad sampai mendengar bunyi tangisan kaya bayi tah. Kaya bayi menangis bunyinya tuh, sampai-sampai sahabat barataan masigit mendengar bunyi apa itu yuk, kaya bunyi kakanakan, kaya bunyi manusia menangis. Dicarii keluar kadada ai. Sakalinya batang kurma nang manangis tadi. Ini batang kurma nang sudah kada hidup lagi, nang mungkin sudah karing jua dipakai gasan apa, mahutbah tadi jua, tapi inya karena terpisah dengan Nabi Muhammad manangis inya. Jadi pertanyaan itu lawan kita nih, kita nih nang kada pernah bertemu Rasulullah, ada jua kah manangis? Atau biasa jua tatamu Rasulullah di mimpi kah, lawas kada tamimpi lagi, kaya apa jua kita nih? Manangis jua kah? Biasa-biasa aja kah? Nah, ini kata-katanya tuh, nang kada baakal, kada bamata, kada bautak, kada bamuntung, tapi nya kadangaran suara manangisnya karena terpisah dari Rasulullah. Kisah lah. Dan cuman jar kisahnya tuh lah, batang tadi atau batang kurma nang asal dipakai tadi tuh, itu jar kada diandak di belakang lagi, diandak pulang persis di mihrabnya Rasulullah. Kan misal ini mihrab Nabi Muhammad misal dah. Ada di belakang mihrab tuh ada tiga batang kan rasanya empat kah? Ini ustuanah nang kaya ini nah. Cuman bagampir empat rasanya atau tiga. Nah, diandak di situ jar, dipajal di situ. Batang tadi tuh. Supaya jangan jauh daripada paimaman Rasulullah. Nah, jadi orang apa sampai-sampai nang banda mati tadi tuh, jamat tadi tuh ya tuh kada hendak tapisah jauh lawan Rasulullah. Nah, aku jarnya Abdullah bin Umar dan jar Abu Hurairah mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin berucap, bersabda di atas a'wadi mimbarihi, kayu mimbarnya, kayu mimbar. Cuman mun ada nang mengatakan lah itu termasuk sudah berganti jar, lain pada kayu nang asal nang batang kurma tadi, nah, sudah berganti lawan darajati mimbarihi. Jadi sudah berganti lawan mimbarnya nang anak tangga. Dan anak tangga mimbar Nabi Muhammad itu kalau tertulis di sini nang disyarah ampun ulun nih lah, itu wa kana ala salasi darajin. Tiga tingkat. Nah, jadi mun nang di syarahnya nih, nang di Ibanatul Ahkam di ulun nih, itu tangganya, anak tangga mimbar Nabi itu di zaman Nabi itu nang dipakai Nabi itu satu, dua, tiga aja. Tiga tingkatan. Pas di kita nih. Cuman wallahu alam tuh lah, sesudah tiga itu apakah kadudukan ke atas tuh pulang sih gasan Nabi beduduk tuh. Nah, kaya kita ini kan ada kalau batinggi ya lah. Di sementara kita kalau baduduk burit lah. Itu siapa nang menggawinya? Anak seseorang Ansor. Itu terjadinya dibikinkan tadi jar di tahun ke-7 atau ke-8 Hijriah. Jadi tahun pertama Madinah belum lagi, tahun kedua belum lagi, sampai tahun nang ke-7 atau ke-8 barulah dibikinkan nang ngaran mimbar tadi, nang baanak tangga. Jadi lah, sembahyang Jumat itu diparduakan oleh Allah Ta'ala waktu masih Nabi di Makkah masih. Cuman kanapa Nabi tu kada pernah manggawi di Makkah? Setelah pindah ka Madinah baru digawi, dilaksanakan salat Jumat. Karena لضعف المسلمين حينئذ. Kartika itu orang Islam masih lemah. Lamun digawi di Makkah, diulu-uluakan urang, diganggu urang kaina. Jadi Nabi kada mangarjakan saat itu, saat di Makkah. Jadi ketika Nabi Muhammad sudah pindah ka Madinah, hanyar digawi Nabi. Nah, itu nang digawi Nabi waktu di Madinah tadi gin itu pada Bani Amr bin Mu'az, antara Quba dan Madinah. Itu ada wadi namanya Ranunah. Di situ Nabi manggawi permulaan. Jadi di Masjid Quba kada jua, Masjid Nabawi kada jua. Napa jar Nabi di dalam hadisnya? لينتهين أقوام عن وضعهم الجمعات. Ujar Nabi, لينتهين, hendaklah berhenti, أقوام, daripada satu kaum itu, عن وضعهم الجمعات, daripada meninggalkannya mereka itu akan salat Jumat. Ayo, jar Nabi, nah, bamandak sudah. Jangan lagi kada sembahyang Jumat. Nah, itu kisahnya. Dan rupanya kaum masih dahulu tuh lah, itu banyak haja nang kada salat Jumat. Banyak haja nang kada sumbahyang Jumat. Sumbahyang Jumat kada, tapi saruan, saruan. Iya nih, kalau urang manyaru limbah Jumahat. Jumahat kada talihat, tapi baya-baya saruan cungul. Wajib ah saruan daripada bajumaat. Nah, jadi aneh itu. Berarti nak makan aja ya kalau. Napa hukumnya? Fardu ain. Jumat fardu ain. Wajib perorangan. Bibinian pang, bibinian kada wajib. Tapi pang misalnya bibinian handak umpat bajumat, silahkan. Dan kada perlu lagi maulang salat juhurnya. Kalau ai misalnya ngaran bibinian parak masigit, berhubung pulang di sebelah situ nah kadada urangnya jua, umpat bajumahat inya. Mana afdalnya jar? Apakah aku tetap manggawi zuhur atau umpat bajumat? Sebenarnya afdalnya afdal Jumat bibinian ai. Nang bibinian tah. Cuman inya kada kawa manutupi nang 40 tu kada kawa. Artinya kada kaparduan lawan inya. Tapi ketika inya umpat salat Jumat, silahkan. Dan inya lebih afdal bajumat daripada bazuhur. Ya kalau ai misalnya takana umrah. Nah, ya kalau banyak aja tuh bibinian nang bajumat banyak aja. Apakah di Makkah atau di Madinah kada tah. Mana jar afdalnya? Sebenarnya afdal umpat bajumat katimbang juhur aja. Dan bila sudah salat Jumat, bajuhur kada lagi. Bolehlah bibinian, boleh, silahkan. Tapi bibinian tadi belum lah kada kawa manutupi nang 40. Kalau misalnya berapa orang sudah kita nih jar jamaah adalah 40. Hanyar 39 jar lawan imam, lawan khatib. Bibinian manambahi saikung kada kawa. Karena inya kada kewajiban lawan inya, kada kefarduan Jumat lawan inya. Sama kakanakan ja tah. Makanya karena bibinian itu ketikanya menjuali seseorang nang kada wajib Jumat itu kada apa-apa. Ketika sudah ajan pertama, bibinian penjualnya, nang dijuali siapa? Kakanakan halus. Nah, itu kada apa-apanya. Karena inya kada wajib Jumat. أو ليختمن الله على قلوبهم, atau kena jar Allah Ta'ala, kena akan dipatri Allah Ta'ala على قلوبهم. Salajur kena kada mau bajumat lagi kena. Ayo jar Nabi capat ampihan daripada meninggalkan salat Jumat. Bila kada manggawi jar Nabi kena, kaina Allah Ta'ala kunci hatinya sampai mati kada bajumat. Kada bisa ka masigit. Babaya nang mati kena hanyar dibawa ka masigit. Oh, jadilah. Jadi nang jar ada jar ulama tuh napa yo? Kita jangan sedih kehilangan sandal gara-gara tulak ka masigit. Tapi sedihlah ketika sandal kita kada pernah terlihat di masigit. Ayo. Adalah sandal sa masigit ada? Kadada. Sedih nang kata harusnya daripada kita tulak ka masjid sandal kita hilang. Sandal Nippon nah pulang itu galu banar. Sandal Nippon 10.000 hilang di masigit, uma sakampungan tahuan. Pengumuman ha pulang. Talalu. Harat pahala kita bajumaah tahulah daripada sandal Nippon tu. Nya Nippon tu sasamannya banyak kalu lah. Apalagi hanyar, sama hanyar jua. Ada nang tahanyar di saurang, di urang taburuk. Maka kaya itu kalo lah hukumnya tuh kada boleh membawa nang tatinggal, kada boleh. Kada boleh kalo. Nah, jadi sedihlah, sedihlah ketika sandal kita kada terlihat di masjid. Jadi waktu mati kena hanyar kena dibawa urang ke masjid. Sedih itu. Summa layakununna minal ghafilin. Kemudian jadilah kalian itu daripada orang-orang nang ghafil, nang lupa daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kada umpat bajumat. Jadi bajumat ini sebenarnya kita antar kampung nih kena takumpul di situ. Ya kalo ada takumpul di sini bubuhan Karamat, ada ke sini. Nang nyata buhan Lumbu Raya, Parintis Raya, kadang-kadang ada nang dari Mandarahan, ada aja ke sini tah. Jadi takumpul pada kampung kan tah. Adapun orang-orang nang bahaji nang wukuf di Arafah itu tuh takumpul seluruh dunia daripada orang-orang Islam. Jadi perkumpulan seluruh dunia itu terjadi 1 tahun sekali di Arafah. Bubuhan mana haja asal Islam ke situ mun akan giliran. Nah, adapun hari Jumat itu sesama kampung kita takumpul. Ulun Jumat tadi jar ulun ya kaya itu teh. Jumat tadi Barungannya tuh tiga, di Banua Halat, di Liang Sawa, lawan di Amanah Polres tah. Jadi jar ulun lawan buhan Liang Sawa, ulun kada kawa, ganti kada apa jua. Mangangalihi urang tuh sebenarnya jar ulun lah, mangangalihi panitia mun anggaran cagar hurup bahurup. Jar ulun, ulun ganti aja namanya udah, siapa kah situ kada handak bahurupan tuh. Tapi panitianya mangaras, jar panitia bahurup haja, ulun mancariakan aja jar kada apa-apa gitu. Karena ulun kanapa jadi mamilih di Amanah itu, karena ulun di Amanah itu lawas sudah, samalam kada kawa jua han. Jadi di Bitahan itu tah manulaki di situ tah. Di Banua Halat dikalahakan, jadi tapi diganti aja pulang pulang. Ada nang menggantiakan jar ulun, tasarah aja lah handak diganti kada apa-apa jar ulun. Kada handak minta cacariakan gagantiannya, tah kasihan panitia. Hurup, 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 hurup. Dan alhamdulillah lah kita mau kita berhadir salat Jumat ini luar biasa. Orang melaksanakan salat Jumat itu luar biasa. Apalagi baaruhan tuntung bajumat liwar baik. Tuntung bajumat baaruhan liwar bagus. Urang tuntung bajumat datang di masjid. Nah, datang ke rumah kita pulang langsung dibawanya, jakanya kawa tuh jar bulik ke rumah dahulu hanyar saruan. Cuman bila bulik ke rumah langsung kada saruan langsung itu, hakun kena salajur di rumah. Kada jadi saruan dong. Jaka paribasanya tuh lah, tuntung bajumat datangan urang langsung makanan jadi haja. Karena luar biasa urang nang datang dari masjid itu luar biasa udah. Maksudnya jangan tapi bapanjang-panjang ja tah. Karena oleh permintaan sohibul bait kena Yasin lah jar. Tabarak pulang. Pahalanya babanyak. Sian kawan, ada makan lagi tulak. Mana hatibnya panjang banar mahutbah. Ih, lampar badahulu pulang. Walhasil siup. Baik jua kada di masigit siupnya. Nah, jadi hari Jumat ini hari yang sangat mulia. Dan insya Allah terjadinya kiamat itu hari Jumat. Jadi ada pertanyaan orang nih, kaya apa garang jar? Lamun di dunia nih kan di situ matahari sudah lawas tenggelam. Di barat di sini nah tiba di Makkah 5 jam berikutnya hanyar sama wadah keadaan kita kaya ini nah. Kaya apa kisahnya tuh maka lain-lain matahari ini? Sakalinya jar kisahnya tuh kan ujarnya Allah Ta'ala tuh mudah. Lamun handak maadakan siang sabarataan saduniaan kawa. Dan ditetapkan hari Jumat. Kiamat kan. Apalagi berbetulan lah mana hari Jumat, mana hari Asyura. Kiamat tuh jar. Hari Asyura apabila Senin nah. Nah, aman dahulu tahun ini. Kada 2020 apa? Dua tuh kada 1444 Hijriah tuh kiamat kada, insya Allah tuh kaya itu pang kata-katanya tah. Cuman mudah aja pang pulang bagi Allah Ta'ala, dirubah Allah Ta'ala tang ada hari Jumat tuh pulang kena. Karena Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam hari Jumat. Dan kaina masuk ke dalam surga kita barataan hari Jumat. Dan ya tadi hari Jumat lah terjadi hari kiamat. Dan hari Jumat itulah jar kisahnya banyak terkumpul manusia. Bila terkumpul manusia banyak, napa semalam kata-katanya? 41 orang wali. Berapa puluh atau berapa kali 40 dah? Nang dua saf misalnya berapa puluh dah? Dan berapa orang wali manampatinya tah? Badua di situ, bamin di situ. Insya Allah mustajab dakwah. Doa tu cepat kabulnya. Man taraka tsalasa jumu'atin faqad, apa tu kata-katanya? Siapa nang meninggalkan tiga kali Jumat, nifaqah, munafikah, faqad kafara kah? Jiharan lah. Itu lamun kada ada ujur lah, lamun kada ada ujur. Jadi sebenarnya kaya itu pang kita nih, kita melihat diri kita pribadi masing-masing aja. Jar Guru Sekumpul tadi, jangan memperhatikan orang. Kadang-kadang kita di sini kada batamuan masjid sini, kadang-kadang orangnya ke situ. Dan sidin kada ke Masjid Al Karamah lagi, sidin sakalinya ke Gunung Rungging. Banyak aja masjid. Apalagi bagi wali-wali Allah Ta'ala, itu mudah bajalan ke mana kah mudah. Bagi wali-wali Allah Ta'ala, modelnya dunia itu dilipat oleh Allah Ta'ala gasan inya. Handak ke mana kah bajalan? Datu Sanggul, ke Makkah sidin. Batamuan Datu Kalamben gitu misalnya. Mun kita ini mah ngaku, aku jar handak sembahyang ke Jumat ke Makkah jar. Itu pandir haja banar. Padanya guring banar. Mudah aja. Makanya Guru Bakri, karena Guru Hudari batamuan dengan Guru Sekumpul di Makkah itu mudah aja. Dilipatkan Allah Ta'ala gasan inya bumi itu, handak ke mana cepat sampai. Nah, berarti lah, napa ya? Berarti sunnah di antaranya kita membikin mimbar. Itu memang sunnah-sunnah. Ijma ulama. Alhamdulillah kita bisa mimbar. Kalau kada salah mimbar ini tukaran Pak Arifin Arpan. Masih bamotor Feroza bahari. Ingat banar tak? Karena sidin tuh garing kalau kada salah, nang misan nih masih ya baijah Pak David tah. Masih sidin jadi ketua masjid rasanya tah. Nang biasa tuh rasanya dulu di mana ya kan ingat nah. Podium kita tuh di mana ya, di sini kan katanya. Podium hari ya kalau. Iya tadi podium tadi masuk jalan higa, keluar jalan higa. Nah, setelah itu ada rupanya banajar kah apa Ipin nih handak manukarakan mimbar. Nah, ya nang ditukarakan. Mimbarnya pulang sakti, pulang kawa ditarik, kawa disurung. Ih, mana jar buhannya mimbarnya? Oh, sakalinya batu tunjulan. Baruda. Nah, sajarang lah baruda mimbar tuh. Sarantauan sakadada lah batamuan. Ulun mimbar nih kadang ada jua nang parak santuk ini lah. Babaya badiri tahangkup tuh aku. Jadi nang tukang ulah nih kaya apa kah? Ya harusnya mimbar tuh memang pang lah kada usah nang libar banar ya, sempit-sempit aja. Jadi sakira misalnya tangan kanan, tangan kiri khatib itu mengikuti apa, tongkat ya kalo. Tangan kanan itu baingkut di sini nah, di iniannya nah, jakanya ya nang baulah mimbar tuh jadi tidak urangnya ilmiah jua pang lawan kitab-kitab fikih tah. Jadi sebenarnya lah kada luas ininya. Nang sakira nya kaya itu posisinya tuh harus imam itu sebelah kiri mimbar. Kan biasa mimbar lah, takah sininya nah badirinya. Dan inya mengikuti apa ini, apanya nih nang di sebelah kanannya itu nah. Dan sebelah kirinya mengikuti apa, tongkat. Jadi kalau lamun urang belajar itu lamun di kitab-kitab tuh kan tongkat sebelah kiri. Kada sebelah kanan tuh kada. Nah, kaya itu kisahnya. Cuman kita ini mun parasa ulun mun nang ada ini, mun kita baingkut ke bawah sini parasa ulun kaya tatung kaya itu nah. Jaka misal badiri mahatib tuh nah kaya ini nah. Kaina tuh takah ini nya randah ininya. Ada nang di Martapura nang masjid-masjid itu kan dasar nang tinggi ininya, jadi kaya ini nah. Atau misalnya kada baingkut di mimbar jua, khatib tangannya sebelah kanan tapi maingkuti teks khutbah. Dan memang kaya itulah urang khatib itu, khutbah itu si khatib kada palongau ka kanan ka kiri itu kada. Lurus saja. Kalau tengok kanan tengok kiri, apalagi jar Guru Udin, noh, noh, itu karasukan jar Guru Udin. Guru Udin Samarinda. Bilang satangah jam di sini mahatib. Mau ke tangan, oh itu pulang no. Mau sidin, itu sidin kada mau bah kada, itu karasukan sidin. Karasukan. Dan alhamdulillah kita kada satu tumat mahutbah selesai. Asal nang wajib aja dah. Asal nang sahnya aja dah. Kada bapanjang-panjang. Nah, hukum bajumat tadi pun kisahnya fardu ain lah, perorangan itu asal kada ujur. Nah, di antara ujur itu napa? Manunggui urang sakit. Lamun kada ada nang manungguinya kaya apa? Nah, jadi kada apa-apa nang manunggui itu, biar aja kada bajumat. Uzur syar'i ngarannya. Ya, buhannya samalam tuh. Tapi ulun masih ragu jua pang lah jawaban itu tuh. Jawaban itu masih ragu. Urang batunggu lah, batiga lah. Batunggu kubur. Tunggu tuh jangan ditinggalakan kata lah. Jangan ditinggalakan, jakanya tuh jangan diputusakan. Saikung makan, saikung baca Quran tarus tuh. Baganti misalnya tuh. Pokoknya jangan putus-putusnya. Baca Quran maksudnya tuh. Tapi pada dasarnya manunggu, batunggu itu hukumnya sunat, hukum dasarnya tuh. Gitu. Kecuali banajar inya. Banajar misalnya tuh. Jadi wajib kan itu. Nah, pertanyaan buhannya tuh kaya apa kami nih guru? Lamun kami nih tulak bajumahat batitiga tatinggalakan kuburan. Tatinggalakan kuburan. Ujar ulun, ulun mangkias tuh lawan sakit tuh aja pang. Lamun ditinggalakan itu kaya apa nang sakit itu? Bursiahnya parak sakarat misalnya. Siapa nang mahabari, siapa nang manunggui urang garing lagi? Kalau di kitab tuh memang itu pang pada dasarnya urang nang sakit kada ada nang manunggui lagi, itu nang manunggui kada usah bajumat kada apa-apa. Kalau ada menunggui jangan, bajumat tetap kita. Uzur syar'i banyak lah, uzur syar'i itu banyak. Urang kada bajumat karena uzur syar'i itu banyak, di antaranya lamun dahulu itu jalan nang becek licak itu termasuk uzur syar'i. Dahulu. Tapi wahini kita kadada nang ngaran jalan tuh mining barataan. Kadada pang sapida motor nang lolok tuh kadada, kecuali datang di hutan. Nah, lah. Kemudian pulang di antaranya bersengatan mangantuk tuh uzur syar'i itu. Tapi mempangantukan lain pang lah. Lain kisahnya, sambil guring dasar ya. Guring tarus jua mau bah. Bersengatan lapar, iya aja tuh. Uma laparnya, ma dahaganya, termasuk uzur syar'i itu. Jadi insya Allah tah, ya ulun tah, bila handak bajumat makan sudah, guring sudah, dan lain sebagainya sudah. Jadi aman. Hatib handak lawas haja ulun kada apa-apa semua bah. Guring mudah jua. Wa an Salamah binil Aqwa'i radhiyallahu anhu qala. Daripada Salamah bin Aqwa' radhiyallahu ta'ala anhu qala. Hadisnya. Qala kunna nusalli. Ujar Salamah ni mariwayatakan hadis. Kunna, kami, nusalli, salat, ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lawan Rasulullah sallam, al-jumu'ata, salat Jumat. Summa nansarifu, setelah salat Jumat tadi kami balik daripada masjid menuju rumah masing-masing, walaisa lil hitani, dan tidak ada di hiton. Hiton itu tembok-tembok lah, atau rumah-rumah. Itu tidak ada zillun, tidak ada umbayang atau kanaungan. Yustazallu bihi, nang dijadikan kanaungan gasan banaung. Kanapa? Karena matahari masih di atas. Jadinya kada ada baumbayang anu apa ngarannya rumah ni kada ada. Lainnya sudah turun kata nah ya kala baumbayang berarti di sini ada kanaungannya. Ada ini kada nah, matahari masih di atas lagi. Jadi kada umbayang. Nah, ini maksudnya apa? Ini waktu Jumat tuh mulai pabila? Nah, itu sama waktu dengan sholat juhur sama. Waktu Jumat itu dimulai ketika sudah masuk waktu zuhur. Ya ulun tadi tah bajumat ka Amanah Polres. Sakalinya di Humasa sudah sembahyang urang, sudah ajan. Mun palihat ulun 2 menit pang lagi hanyar masuk tuh. Nya kaya itulah, bila adzan balum masuk waktu, adzan tu kada sah. Diulangi masuknya. Tapi di zaman Nabi itu kan adzan itu sakali haja. Nah, jadi adzan pertama nusianya sudah dalam masjid. Adapun di zaman kita ini, adzan pertama itu kalau kada salah tuh sebelum masuk waktu kalau tah. Jadi adzan kedua tuh sebenarnya sudah masuk waktu. Nya, kanapa jadi dua kali adzan jar? Karena orang-orang zaman wayah ini, zaman nang sudah Sayyidina Umar itu, adzan pertama orangnya apa, adzan nang di zaman Nabi tadi, nang sakali aja tadi itu masih banyak di luaran. Masuk masjid belum ada lagi, jarang-jarang lagi. Jadi diadakan adzan kedua, adzan pertama. Adzan pertama tuh berarti kada di zaman Nabi Muhammad. Berarti bid'ah, kalau bid'ah, kalau cuman bid'ahnya hasanah. Kenapa? Karena bila adzan pertama tadi orang mulai ke masjid. Tapi bagus saja jua adzan pertama andak di dalam waktu Jumat sudah. Jadi orang sah melaksanakan qabliyah Jumat. Nang bagusnya gasan urang nang sholat Jumat ya lah. Kalau semalam gawi jakanya kawa itu sembahyang tahiyatul masjid empat rakaat, satu kali salam sekaligus, itu membaca setelah Fatihah masing-masing rakaat 50 kali qul huwallah ba bismillah. Nah, itu ya kala sakali barang kita manggil sama itu. Jumlahnya lamun empat rakaat 200 kali kulhu. Nah, itu di dalam kitab Imam Ghazali Bidayatul Hidayah, orang tersebut bila pernah melaksanakan gawian itu, tahiyatul masjid empat rakaat sekaligus. Nah, itu qul huwallah sesudah Fatihah, Fatihah, Fatihah itu 50 kali, itu tidak dimatikan Allah Ta'ala kecuali inya diperlihatkan dahulu surga lawan inya. Hanyar mati. Nah, jadi bila kita melihat surga, parak dah. Aku jar melihat surga dah. Oh, parak dah. Kada balawas lagi. Paling sampai minggu nah mati. Itu cirinya adalah ciri orang-orang beriman yang sempurna berarti. Nang jar Nabi napa, nang jar Allah Ta'ala napa? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya. Mereka sudah dapat surga waktu di dunia, kelihatan sudah. Atau karena minimal karena waktu sakaratul maut, nah tuh tempat kam di surga. Jadi malihat surga, malaikat Azrail mencabut nyawa kada karasaan lagi karena lezat melihat surga itu sudah. Terbius inya memandang matanya dengan surga, nang sakit dicabut roh tadi kada karasaan lagi. Nah, itu nang jakanya kawa kita tuh. Iya. Urang mau operasi, bibini ya kala sesar operasi gasan beranak nih. Karena pinggul halus alasan misalnya teh. Atau alasan lain, misalnya banyu tutuban sudah habis. Ada nang sabibini operasi tuh, adalah ini bisnis kena tuh. Sadikit operasi. Nah, itu karena nang dibiusnya itu bagian parut kalau lah sampai ke batis tah. Nah, kaya itu misalnya tah kita sadar haja, kita ingat haja sakalinya kada karasaan dibalah, ada dibalah parutnya tuh. Ada sakit kaya itu jua tah bandingannya tah. Dicabut roh kada sakit. Kenapa? Karena melihat surga. Oh, nyamannya tuh. Mudah lagi kita kata. Ya jar guru Bangil, ya kalau alam guru Sokombol tah. Handak dioperasi nih, risikonya bisa meninggal dunia operasi kedua deh. Jadi jar guru Bangil apa minta masukan saran nih guru Sokombol, guru Bangil kisahnya. Kaya apa jualan nih guru? Artinya operasi kah, kada usah kah? Ujar guru Bangil, kan risikonya mati deh. Ikam ada ka malihat surga, jar sidin balum lagi. Nah, operasi aman insyaallah. Makanya tuntung operasinya selamat. Kan itu tah. Nabi Yusuf aja tuh ya kala dicangangi bubuhan bibinian, ya tuh bibinian-bibinian itu terbius dengan ketampanan Nabi Yusuf, kada merasa tangan tahiris lading. Kaya itu jua, kan hanyar malihat tampanan Nabi Yusuf, nang saparuh katampanan Nabi Muhammad tuh kaya apa malihat orang tuh malihat surga. Kaya apa sakit karasaan lah, kada, insyaallah. Ya mati itu barataan kada nang nyamannya, kadada. Kadada nang nyamannya. Paling nyaman jar Sidina Ali, paling ringan. Sakaratul maut tu kaya kambing dibalawiti rahatannya hidup, bukah ha badiam kayanya. Bila bukah tanda sakit ta. Muttafaqun alaih. Nah, muttafaqun alaih. Wal lafdzu lil Bukhari, dan lafaz ini bagi Imam Bukhari. Wa fi lafdzin li Muslimin, dan pada satu lafaz pulang bagi Imam Muslim, kunna najma'u ma'ahu, kami berkumpul dengan Nabi salat Jumat tadi, idza zalatis syamsu, apabila sudah gelincir matahari. Zalatis syamsu, gelincir matahari. Sama waktu juhur berarti. Ini waktunya lah. Jadi mun waktu juhur itu mulai jam 12 liwat 28 nah hari ini tadi. Berarti sampai asar itu waktunya. Panjang, berkelanjutan. Cuman kita diperintah untuk bersegera. Bila sudah sampai waktunya juhur, sudah ajan, sudah Jumat. Siap-siap salat Jumat. Summa narji'u, kemudian kami kembali daripada tempat berjumat tadi, natatabba'ul fai'a, kami mencari-cari al-fai'a, tempat bernaung. Berarti ada sedikit itu lah, kanaungan udah. Sudah tuntung berjumat, Bang. Nah, jadi jumhur ulama menentukan waktu Jumat itu setelah gelincir matahari sama lawan zuhur. Nah, tetapi pendapat Imam Abu Hanifah, apa, Imam Ahmad bin Hambal atau Hambalah panganutnya, ada yang menyatakan ujar sidin sebelum zawal sudah boleh dilaksanakan. Ya, nang pendapat nang kaya Sayyidina Umar tuh. Kan ajan belum masuk sholat waktunya. Nah, jadi orang kena mangqabliyah Jumat sudah masuk. Itu menurut pendapat Ahmad bin Hambal. Kemudian hadis berikutnya, wa an Sahal bin Sa'din radhiyallahu anhu qala, daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, ma kunna naqilu, kami, ma, tidaklah, kunna, kami, naqilu, naqilu itu tidur qailulah, tidur qailulah. Apa tidur qailulah? Tidur sebelum waktu juhur. Ada ngarannya lah ailulah. Jadi tidur tu ada lima macam. Pertama ngarannya ailulah. Ailulah. Itu tidur setelah fajar. Terbit fajar. Masuk waktu subuh. Ini bila terbit matahari habis waktu subuh. Nah, tuntung basubuh. Belum lagi terbit matahari, guring inya. Itu ngarannya tidurnya ailulah. Itu bila digawe, apalagi rutin, itu menyebabkan apa, panglupa, pangalumpanan. Mana aku mandak duit ti jar han. Kada ingat, padahal sudah dilanjakan. Ih, kaya nang ada haja baduit lagi. Kaya nang kada ingat ka warung makan, mariga ha pulang. Panglupa ngarannya. Kemudian ada ngarannya qailulah. Nah, qailulah itu yaitu tidur di waktu duha. Kada, goilulah dahulu lah. Goilulah, goilulah, wain. Itu tidur di waktu duha. Nah, jadi mulai jam 7, jam 8, 9 itu tak, itu bisa mewarisi fakir. Fakir. Ya, apa orang Arab ini? Kemudian nang katiga ngarannya qailulah. Nah, nyar qailulah nih tadi. Qailulah adalah tidur di waktu istiwa. Nah, istiwa tuh kaya apa? Ini matahari masih di, jaka misal ada bibilah kaya ini nih lah. Nah, ada bilah kaya ini nah. Tuh matahari pas di atasnya tuh. Kada ada umbayang ke sini kada, ke situ kada ada, ke sini kada ada. Pas tuh. Kada ada umbayangnya. Itu masih istiwa. Istiwa tuh masih belum masuk waktu juhur, masih belum. Bila sudah cet, tagalincirnya, nah itu ngarannya zawal. Itu sudah masuk waktu zuhur. Nah, bila orang apa, guring di waktu qailulah tadi, itu mewariskan kaya, sugih. Nah, jadi siapa handak amalan sugih? Aku tidurlah, tidur sebelum zuhur. Nah, bagus tuh. Di mana kita zuhur? Di mana sebelum zuhur? Di kantor, di pahumaan kada kawa. Nah, guring. Kecuali di rumah sudah siap-siap salat zuhur, beberapa menit ada tak. Jadi sebenarnya telah beberapa menit inya guring sebelum zuhur tadi, itu menampati 2 jam di waktu nang lain. Nyaman mata tak, nyaman utak istirahat sudah 2 jam itu. Bahkan sekolahan-sekolahan Cina itu melihat ulun biasanya tuh membaca tuh, inya ada tidur siang. Orang Cina bukan agama Islam, tapi inya percaya lawan nang teori nang disampaikan Islam nih, inya diguringakannya kakanakan Cina itu supaya pintar jua. Ini kada sampai pukul 4 hanyar bulikan. Full day ngarannya. Jar ulun lawan nang maajarnya, tukang ajarnya tuh, oh, jam 5 bulikan. Kaya apa itu jar ulun, kada tulai lah itu nang mandangar nang muridnya tuh. Ih, tulai jua bangunnya. Gurunya aja handak bisukan barataan aja, tapi nang ngaran sudah aplikasinya sudah masuk jam sanu kada kawa ai. Tulai jua udah. Jadi paling berapa pelajaran nang rasap nang ya lah nang masuk lah. Cuman kaya itu pang sudah peraturannya. Cuman tuh bisa berubah aja pang, bisa aja berubah. Jadi supaya Sabtu itu libur, jadi kawa weekend, nah, kawa hiburan, liburan Sabtu Minggu libur. Nah, pulang ada ngarannya kailulah, ka huruf kaf biasa. Ini tadi kan qailulah, ini pulang kailulah, itu guring setelah sholat asar. Itu bisa mewariskan gila. Kada nang gila nang batilanjang tangah jalan tu pang, kada bisa jua, karena kaya kada ingat diri lagi tah. Pangalumpanan bisa jua tadi pulang. Adapun pulang nang kalima, itu ngarannya tidurnya ngarannya failulah. Failulah, yaitu tidur setelah sholat maghrib. Itu bisa mewariskan fitnah. Difitnah orang tarus inya. Kanapa guring tuju banar limbah maghrib, guring. Tapi insya Allah tuh lah, kalau sakali-sakali kada apa-apa tuh. Asal jangan dirutinakan. Ini ada waktunya kita tuh nang kada tahan lagi mata. Napa? Wa an Sahal bin Sa'din radhiyallahu anhu qala, "Ma kunna naqilu," tidaklah kami tidur qailulah, "wala nataghadda," dan tidak makan siang, "illa ba'dal jumu'ati," kecuali sudah selesai salat Jumat. Nah, jadi bagus makan tuh limbah Jumat, bagus. Itu mengiringi, mengikuti para sahabat bahari di zaman Nabi Muhammad. Nyaman kalo lah makan tuh pas lalaparannya. Wih, pupuyuh ha pulang. Nang ampat jari tuh. Empat jari ya? Empat jari jua ya. Lawan sisiknya. Baubar pulang lawan. Mun rasuk kaliur. Bursiah saruan kada cucuk liur ya, mak. Nya makan pas lapar, lain pada makan nang aalang lapar atau nang sudah makan jua. Ada nang dikulai-kulainya aja tuh. Ada nang kada banasian, iwaknya dikukuh. Coba udah makan dah. Dapat kangkala pulang ya Allah. Kangkala. Ih, ada tahan haruan baubar, ada tahan. Ya kada di panyaruanan mah turun tambahi pulang ini nah, tadi supanyaruan nah, sasupanan jua tambah pulang. Urang bulikan dah saurang-saurangan lagi. Tuan guru lah jar urang itu kan. Sambati urang ngalih banar jadi tuan guru nih. Handak makan bahimat tuh ngalih. Nang kada di rumah malahan. Nang bisa pang lah, kangkal aja nang bisa jua pang. Ada nang kada bisa kangkal tuh ya kalo. Apa iya kaya bisul aja ada gitu. Kaya danur ya apa kah? Anak ulun tuh kada bisanya tuh. Nyanya kaluaran kada tahu urang. Ada kita bahari nang ngaran tua nang hidup tatuha ni sadikitnya katujunya. Bilanya pina habang diputiki kuitan aja kalo. Jeruk diuyahi sadikit, wah, tiga piring tahan itu. Apalagi nasinya nang panas nih itu namanya. Inya kada panas kalo kangkal itu ya kalo. Tapi nasinya nang panas. Nyaman banar tuh. Jadi riganya alhamdulillahnya tuh lain. Alhamdulillahnya tuh lain daripada nang kada cucuk lawan liur tuh. Alhamdulillah gitu kan. Jadi mun di fikih tuh lah ada kita di saminggu tuh sahari barang nang nyamannya jar, Jumat kah. Itu di fikih ada tuh. Di I'anatut Thalibin tuh ada tuh. Artinya dalam satu minggu tah, kan 6 7 hari tah. Nah, sahari barang nang tanyaman. Jangan itu aja nang sampai ka surga, higan itu jua nang ingat. Nang ngaran itunya itu jua pang nang cungul di surga. Jadi mana hebatnya antara apa ngarannya, kaya bersyukur kaya itu lah, daripada miskin bersabar. Daripada bagus aja memang kaya bersyukur aja. Syukurnya itu nah lain pada sabar lain. Karena tingkatan syukur lebih tinggi daripada sabar misalnya. Cuman mun bid'ah, bid'ah pang lah. Jadi banyaman-nyaman makan tuh kada di zaman Nabi kada. Itu bid'ah tuh. Apalagi nah undang galah dihadapi itu bid'ah itu. Tapi bid'ahnya mubah, boleh silakan. Tapi menghibur liur kada apa-apa. Jadi nang hintaru badadar haja, kicap kawannya ini. Itu pundukan di Martapura itu. Jumahat makanan hanyar sarden kena tanyaman sedikit. Itu aja tuh makanan handak tahu di pundukan tuh. Kaya apa handak kada gatalan awak nah. Hintalu ras murah kalo, mun telu itik talarang. Baubat-baubat tapi hintalu dimakan inang nah. Nah. Penyakit pundukan gatalan tuh. Muttafaqun alaih wal lafdzu li Muslimin, sedangkan lafaz itu lafaz bagi Imam Muslim lah. Wa fi riwayatin, pada satu riwayat, fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi zaman Nabi itu para sahabat itu kada tulak dahulu bajumat kecuali sudah apa? Sesudahnya makan. Sesudahnya hanyar tidur kailulah kala. Jadi kailulah dahulu, makannya badudi kaitu lah maksudnya. Kailulah bajumat hanyar makan. Kemudian wa an Jabirin radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana, beliau, yakhtubu qaiman. Nabi itu bila khutbah berdiri. Nah, jadi memang tuh mun kawa badiri, badiri dah lah. Kecuali menggatar. Alhamdulillah berapa tahun dah nah kada ada lah. Kada ada kalau nang kehilangan hatib, kada ada kalau pang tadi. Nah, jadi saban-saban Jumat sampai saban Kamis ulun hubungi tuh. Nah, jar ulun hari Kamis, hari Jumat isuk si anu mahutbah, insyaallah jar, berarti aman jar ulun mun ulun kadada tuh. Nah, jadi kada nang bacacarian lagi ke rumah, hanya ulunnya udah tulak kan. 15 menit takang. Nang ada ya disurung urang. Siapa nang tagas bapakaian situ? Bagamis, basorban, nah naik kam. Maka ditampar buhannya mun kada hakun. Pukuli buhannya. Daripada kada bajumahan. Ayo, mun manggatar kada bisa naik. Nah, kada kawa lagi baduduk, kada kawa lagi badiri, baduduk kada kawa. Mun cagar anggaran tajalukup. Kada apa-apa baduduk, baduduk haja. Cuman karena bila pambatasnya antara khutbah pertama, khutbah kedua, baranai aja badiam gitu. Hanyar khutbah kedua pulang. Nah, adapun nang biasa badiri tu kan bilanya khutbah pertama badiri ya kalo, kemudian bilanya sasalanya tu handak khutbah kedua duduk dah lah. Nabi ketika khutbah itu berdiri. Faja'at 'irun minasy Syami, kemudian datanglah kaina 'irun, unta-unta yang membawa makanan. Ini urang babarian. Minasy Syami, daripada negeri Syam. Datang pas bajumat dah. Pas waktu Jumat, urang mahatib, Nabi mahatib. Fantafala an-nasu ilaiha, fantafalan nasu ilaiha, sakalinya menujulah manusia-manusia nang dalam masigit tadi, ilaiha, kepada unta nang membawa makanan daripada negeri Syam tadi. Kaluaran urang dari masigit, hon. Nya parut lapar kalo tu lah. Ada nang babarian makanan kaluar. Dulu biasa kita nih nang zaman Covid samalam, siapa nang babagi nasi di belakang tu? Berapa bungkus ada kalo lah? Bagus aja tu. Iya. Jangan khutbah, ratan khutbah babagi jangan. Ini ratan Nabi khutbah, ada nang babagi makanan, habis kaluaran manusianya. Hon. Ya kan misal tu lah, urang mahutbah, mahatib, ada nang babagi duit di luar nih, kira-kira kaluaran kalo lah. 300 ribu saurang jar. Mau kaluar kira-kira pada masigit. Hanyar babulik pulang. Tapi ini babulik pang riwayatnya kisahnya tah. Ilaiha hatta lam yabqa, sehingga tidak ada lagi nang tersisa di dalam masigit illa isna asyara rajulan, kecuali 12 orang laki-laki aja lagi dalam masigit. Nang 40 habisan sudah. Mun 40 tu lah tatinggal 12. Ayo, 28 hilangnya. Maapa makanan dirabutakan. Jadi di zaman Nabi tu biasa jua kalo jar Nabi lah. Nabi kah siapa kah sahabat kah nang maumumakan? Kadanya di zaman sasudah Nabi tah, sasudah Nabi Muhammad wafat, ada sahabat nang pangumuman jar sahabat, siapa handak warisan Rasulullah datangi ka masjid. Oh, magarabakan urang pasar ditinggalakan. Mendengar warisan. Sakalinya jingok di masigit kadada. Urang babagi duit, babagi amas, babagi dinar, babagi dirham kadada. Mana warisannya? Ujar sahabat itu nang babacaan itu nah itu warisan Rasulullah nang dibacakannya tu. Kada jadi am. Dikira duit tu dibagi. Adalah Nabi meninggal duit kadada, nang ada tergadai baju besi Rasulullah, kadada duit lagi. Kepada orang Yahudi. Nah, di antara nang tertinggal nang 12 orang tadi di situ ada Abu Bakar Siddiq, ada Umar bin Khattab, ada nang bakisah tadi Jabir. Kami aja nang tertinggal lagi di antaranya ba-12. Nah, jadi termasuk nang tahan inilah nang kada bakal kaluaran walaupun urang babagi harta dunia kada kaluar sini. Handaknya kaya itu jua kita. Handaknya kaya itu jua kita. Jangan terpesona lawan dunia nang di luar nih. Nang wala tulhihim tijaratan wala bay'un an dzikrillah. Kada malupakan, kada malalaikan lawan mereka itu napa? Tijarah. Wala bay'un an dzikrillah, atau jual beli daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya di sini napa? Ada nang berpendapat, makanya telah pendapat di sini ada nang mensyarahkan hadis ini nih. Ujar menurut pendapat Imam kita Syafi'i, dahulu pendapat Imam Syafi'i itu cukup haja bajumat itu 12 orang laki-laki. Karena mengambil hadis ini. Itu qaulul jadid sidin telah, qaulul qadim, ada qaulul qadim Imam apa? Imam Syafi'i, ada nang sampai memadahkan cukup tiga orang bajumat. Antah pakai waktu Covid-Covid tadi. Ih, kada nang kada bajumat, kada bajumat aja kita. Walaupun boleh aja kita memakai daripada qaul qadimnya, qaul jadidnya Imam Syafi'i, qaul qadim. Tapi bila bajumat pulang baampat tadi misalnya, pasti jua ada nang mahutbah. Mun baampat kada nang bisa mahutbah, kada jadi bajumat jua. Harus ada khatibnya. Nah, tapi pada qaul nang jadidnya Imam Syafi'i, ujar Imam Syafi'i, 40 jua makalahan. 40 makalahan hanyar bajumat. Yang tapi ulun ya sempat biasa ke Limpana situ, ke Limpana, tu Rantau Bujur lah, apa ke situ tah. Nah, di situ masih Tapin itu lah, masih Tapin itu. Situ bubuhan Sunda lah banyak ya. Ya lah, Sunda kalo. Nah, di situ bakisah nang tuhanya nih, curhat ya, bahasa kita curhat lawan ulun nih. Kami guru ai di sini bakhutbah apa, bajumat paling 38 orang paling banyak. Ada nang 20 berapa kaya itu. Kaya apa pang kami ini bajumat aja lah, jar ulun gawi aja. Gawi aja. Dan alhamdulillah ini nang terpilih jadi kepala desa di situ. Kebetulan kawan jua bakas di Darussalam, jar ulun nah, tolong ini nah, adakan ceramah di sini. Nah, siapakah bubuhan Linuh tuh banyak aja, jar ulun, supaya ada jua masukan nanya ilmu. Nang khawatir tuh jar ulun burusiah nang masuk di situ karena orang-orang nang bukan Islam. Taumpat buhannya karena mun situ anjing bebas saja, kaya kucing aja situ. Celeng kalau ngarannya tuh celengnya. Jar ulun adakan ini nang kasihan nih. Dan dari mulai pun ulun sambat jua, lebih mulai sama memasukkan jua ulun ini nah, ada daerah nang ini perlu daripada pemuka-pemuka agama. Artinya mun ka situ kawa aja pang bulang bulik, apalagi buhan Linuh situ jar ulun parak aja, dan buhan Linuh banyak aja jua nang tamatan Darussalam, Pamangke banyak aja jua. Mun nang kaya ulun di Lumajang kajauhan, ulun jua sebenarnya jakanya parak siap, kada usah bahunuran kada apa-apa, asal orang ada masukan ilmu tuh. Ulun takuni, adakah bubuhan pian ni anak atau cucu nang sakulah ka pesantren ka Darussalam? Kadada guru ai, kadada, jar. Jadi minatnya sakulah pesantren kadada, siapa panerusnya? Nya kan jangan tidak tuh memang orang asli situ, apa orang situ ya kalo nang memberikan siraman rohani nih lawan bubuhannya itu jua. Daripada orang nang luar didatangakan maksudnya. Nah, alhamdulillah tuh rencananya tuh kaya itu ada visi misinya kena maadakan. Nah, apa ngarannya dari Moy pun ada jua kata. Mungkin dibantu bubuhan Moy kan itu. Jadi perlu dipikirakan itu. Daerah pedalaman tuh. Nah, handak badakwah di zaman Nabi ka situ. Ya Allah, apalagi nang di daerah nang Tapin nang ka Loksado situ kan. Nang masih baagama, balum baagama lagi ada aja. Mun handak di zaman Nabi dakwah ya kaya itu. Nang di bebanua kaya kita nih udah nyanyamanannya. Udah periode Madinah ngarannya. Periode Makkah kaya apa? Sakit pulang Nabi itu. Nah, kemudian akan datang pulanglah itu kaina hadis daripada riwayat Ibnu Umar atau Abdullah bin Umar nang kata-katanya kaina bila kita memperdapati Jumat satu rakaat berarti sudah memperdapati Jumat, tinggal manambah sarakaat. Itu kisahnya insyaallah itu tuh. Nah, ada nang minta